Sarnaselt maaväele on õppus Kevadtorm ka õhuväe Lõuna-Eestisse toonud. Õppuse käigus on seni harjutatud ümber paiknemist Ämarist Tartusse kuurajate eesmine operatsioonibaas. Seal paiknevad õhuväe Robinsoni tüüpi kopterid ja õppereaktiivlennukid L-39, mis mõlemad toetavad maaväe üksuste tegevust. Õhuväe lennuvahend peamised ülesanded on lähi õhutule toetus, õhutõkestuslennud, luure, vaatluslennud ja ka transportlennud. Kapten Noorsalu tõdes, et Kevadtorm on ka õhuväe jaoks aastaks tippsündmusi. Nagu Kevadtorm on kogu kaitseväe jaoks aasta tippsündmus, on tegelikult ka Kevadtorm õhuväe jaoks üks suurimaid õppusi ja meie jaoks on see kindlasti kahtlemata väga põnev üritus, kus me saame panna oma üksused proovile ja vaadata, kas meie protseduurid, taktika ja süsteemid kõik toimivad nii, nagu nad peaksid. Kuidas Tartus siin lennuväljal olla on võrreldes Ämariga? Õhusõiduki jaoks ei ole väga vahet, millises baasis sa oled, peasid sul oleks tagatud elutähtsad asjad ja me oleme alati valmis opereerima vastavalt vajadusele siis kas maastikult, lennujaamalt. Eesmise operatsiooni punkti eesmärgiks ongi see, et olla maapealist üli üksusele võimalikul lähemal, et saada seda toetust siis neile kiiremini anda ja oleks ka efektiivsem aja- ja ressursikulumõttes. Õhuvägi toetab Kevadtormi õppuse aktiivses faasi lõpuni.